टोकरी पैसा खाए 10 টাকা चा खाए So my day started with cleaning my bike. Today I'm so excited because this is my first moto vlog and I have been waiting this moment since long years back. जो सामान मेरी ट्रिप में ज़रूरत पड़ने वाला है उसको मैं पैकिंग कर रहा हूँ। तो मैं रेडी हो चुका हूँ तो अभी निकलेगा डुम्बोर लेक के लिए। तो मेरा सामान वगैरह यहाँ पर है सब लेते जा रहा हूँ। साउंड चेक तो कर लेगा। dumboor match stay खाना खाना। So I met my friend. He already reached before me and he's waiting for me here. He's with Thunderbird 350 X trip to Dumboor. Yeah, and here is Meteor 350. So now we're going in Agartala to meet another friend. So keep watching till the end. तो हम अभी एक और दोस्त के साथ मिलने के बाद अगरतला से निकल चुके हैं towards dumboor lake. Today's our road map will be home to Agartala to Bisalgarh, Bisramganj, Udaipur, Hoki, Amarpur, Gandasara, and our destination Dumboor. So still here in this beautiful place to take some photos and videos, and also we have some tea and biscuit, and थोड़ा रेस्ट करने के बाद we start our journey again towards our destination. So finally we have reached our destination. That is Dumboor Lake. हमको डुम्बोर पहुंचने में काफ़ी शाम हो गई, तो आज हम कुछ एक्सप्लोर नहीं कर पाया। नेक्स्ट डे करने के लिए टेंट लिए और we start making ready our tent and collect some woods and logs for bonfire.
Good night everyone.